Na Else, mi a fu Gaan Santi ya. Mi á be sabi leisi. Ma fanafu di den kon gi wi a Beibel, di e leisi a ini Okanisi tongo, a ini mi mama bee tongo, na ape mi kon e fusutan sani moo bun. Mi kon e fusutan wowtu. Mi be fii breiti. Bika mi be e dini Gadu, dini Gadu 15 yali, 16 yali pasa ne fosi mi fende a Beibel. Mi be e yee preiki, ma te mi be yee en, kande mi be oli en tu dei, dii dei. Mi á be e oli en moo, ma fanafu di mi kon kisi a Beibel de, te mi yee a preiki, a e kon fika a mi ede, bika a e taki kiin komoto a ini mi taal di mi mama meke mi anga en. A yeepi mi bika mi kon kengi anga omen libi. Bika di mi be e yee a fu leisi, mi á be e teki en enke te mi kon ini seefi kon e leisi en so. Di mi kon e leisi en, da a kon de enke taki, a e leti enke te i man teke e poti a ini osu. Ala dei i man e taigi i wan sani baka taki a sani de á mu du en, a kon moo fika a mi ede. Nownow a kon kengi mi, mi kon moo fusutan a wowtu fu Gadu, moo fusutan fa mi mu dini Gadu. A ini wan yali pasa, mi be de a ini wan situwasi, mi anga wan taa sama be wan problem. So, mi kon go a ini a Beibel. Audio Beibel. Di mi kon go a ini a Beibel, di mi kon aliki a Beibel, mi be wani liakel baka san a sama be e du. Mi go a ini a Beibel, di mi yee a ini a Beibel, mi yee taki yu á mu liakel, i mu fika. A ini Petrus, ne mi yee a taki taki noiti wan sama sa du ogii anga yu, na yu mu daai feti anga en baka. Fu ape mi si taki mi kon kisi wan kaaka komoto, taki nownow winsi wan sama e busibusi mi, mi ná abi fu go oli baka, mi ná abi fu du soso begi mi mu begi gi en. Mi kan gi paadon anga mi hii ati, bika a be taki i mu gi paadon.